Motor, motor so riki dua. HP satu orang satu. Iyo. Aduh, bagaimana yang mo dapa bantuan? Kong tu HP le memang tu HP tu mantap-mantap punya. Bukang HP ular-ular, to. Eh, tapi torang pe topik hari ini itu tentang kado hari ulang tahun pemeriksaan kesehatan gratis. Odo, iyo. Iyo. Baru kote pemerintah pusat da canangkan. Iyo, jadi ada depe narasumber Dokter Sisilia Kumaat, MPH, Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit, Dinas Kesehatan Kota Manado. Kemudian ada Dokter Meilani Muaya, Kepala Puskesmas Tikala Baru Manado. Depe host sabantar ada Gio. Jadi ini kan program dari pemerintah, toh? Salah satu program juga dari torang pe presiden deng wakil presiden. Presiden. Jadi kado ulang tahun pemeriksaan gratis adalah program Cek Kesehatan Gratis, CKG. Cek Kesehatan Gratis yang diluncurkan pemerintah pada tanggal 10 Februari 2025. Jadi sapa yang hari jadi boleh, iyo, periksa gratis. Jadi program ini bertujuan untuk supaya meningkatkan kualitas kesehatan masyarakat, kemudian mencegah penyakit sejak dini itu. Iyo, supaya katu torang, dorang kok ini pemerintah suka torang pe masyarakat itu tetap sehat, tetap hidup sehat. Mar biar daripada katu mo kase kado-kado lain, baik kase jo tu kado pemeriksaan kesehatan gratis. Itu. Dan biasanya kok kalau dia periksa kesehatan, Tis, memang katu ja bayar dang kalau kecuali ngana kalau di puskesmas, iyo, pake BPJS. Pake BPJS. Atau rumah sakit. Mar ini untuk lia-lia, so ada, so tu hari dorang bilang di Tikala Baru so ada, so mulai dang. Jadi sapa yang, kecuali katu kwa so lewat tu kang. Iyo. Rupa Utu tu baru-baru so lewat, so nimbole. Musti berhari ulang tahun di saat itu. Di saat itu. Sekarang sapa yang berhari ulang tahun? Ya, jadi, boleh mo pigi di puskesmas. Jadi manfaat program ini membantu masyarakat mengetahui depe kondisi kesehatan. Iya, iya. Kemudian menurunkan angka kematian akibat penyakit yang bisa dicegah. Iya. Jadi so dapa tahu dini dang. So dapa tahu lebe dulu. So dapa tahu lebe dulu. Kan mencegah lebih baik daripada mengobati, toh. Betul. Kemudian mempermudah akses layanan kesehatan tanpa harus menunggu lama. Jadi depe jenis-jenis pemeriksaan ada. Oh, apa-apa itu, Ti? Berbagai jenis penyakit yang bisa dicegah melalui deteksi dini. Iya, iya, iya. Kemudian screening tuberkulosis. TBC. Kemudian pemeriksaan pendengaran, penglihatan, dan ngana pe kondisi gigi. Kesehatan gigi. Kesehatan gigi, mata, deng telinga. Mata, telinga. Iyo, sama deng THT, kang, THT. Tenggorokan, hidung, dan mulut. Iya, iya, tenggorokan, hidung, THT, tenggorokan, hidung, dan telinga. Telinga, no? Pemeriksaan untuk mendeteksi, apa, talasemia atau kelainan darah dan diabetes mellitus, penyakit gula darah tinggi. Iya, oh, betul itu. Jadi memang itu apalagi tu mata, Tin. Aduh, jang komentar salah lia. Iyo, jang ngana mata keranjang. Iyo, kong kage le kombali, ngana cuma tahu hafal tu warna doi. Kong? Serta di lampu merah, lampu merah, polisi bilang, "Kiapa Bapak terus-terus?" Oh, kita kok buta warna. Kong ini dang warna apa? Oh, itu warna merah itu, 100.000 to itu. Oh, nyanda buta warna berarti. Ini warna apa? Biru. Oh, 50.000 ini, ya. Itu. Jadi, depe cara mendaftar, iya, bagaimana ada aplikasi, aplikasi Satu Sehat Mobile. Jadi, di situ, ngana datang langsung juga ke puskesmas terdekat boleh. Iya, iya, iya. Jadi langsung, kang, langsung mendaftar di puskesmas, dorang langsung layani. Jadi, kapan masyarakat bisa mengikuti ini program ini, nah? Jadi, ini program ini masyarakat bisa mengakses pelayanan CKG. Iya. Mulai dari hari ulang tahun sampai 30 hari setelahnya. Oh, berarti boleh, kang. Berarti setelah itu. Setelah ngana hari jadi, 1 bulan. 1 bulan setelah ngana. Baru-baru hari jadi, toh? 16. Oh, ibaratnya masih boleh. Masih boleh. Jadi ini termasuk anak-anak usia sekolah, termasuk anak SD, SMP, SMA, iya, iya, akan memperoleh kesempatan ini untuk melakukan pemeriksaan kesehatan di setiap tahun ajaran baru di sekolah. Berarti, Tin, musti bawa KTP supaya dapa tahu katu, dapa lia katu, oh, betul-betul ngana berhari ulang tahun bulan ini atau 1 bulan sesudah tanggal 1. Wah, bagitu dia bawa, supaya katu tertib. Iyo, to jangan kurang ja baserobot-serobot. Biasanya tu bagitu kwa. Jadi musti antri lagi. Antri, ambe nomor. Sama deng ini, wah, Utu kan mo pigi ka rumah sakit, mo cek lagi. Ngana mo bacek dang. Iya. Masih ja bacek. Masih ja bacek. Mar so sehat toh? So sehat. Iyo. Terima kasih. Itu kan karena ngana nda ja bacek. Iyo. Sama deng Utu pertama toh. Ih, kurang kage dapa serangan. Kage-kage. Ih, dokter. Serangan fajar atau? Serangan fajar atau? So lewat serangan fajar, Tin. Ta kira dapa serangan fajar, ta so Serangan fajar Utu da dapa jam 5 amper siang. Oh, jam 5 dang. Mar memang katu tu waktu itu ya serangan langsung-langsung, ko langsung katu pi rumah sakit cek, langsung no. Iyo, jadi ko jang pada enteng to. Dokter Yandri Pangemanan yang tangani pa Utu. Oh, torang pe tamang Smansa 85. Oh. Ibu Grace pe suami. Oh, bagitu dang. Salam jo, iyo. Ibu Grace le, depe apa, dokter kan? Iya, dokter. Torang pe orang Tondano. Alumni Smansa. Oh, berarti pembae skali dia to. Pembae skali. Yandri. Pak Dokter Yandri Pangemanan. Deng katu torang pe nurse Feby le to. Iya. Torang pe samua-samua depe tim, dia langsung bilang, langsung kan tu ngana, aduh, so berat ngana ini. Utu bilang, Utu pe berat kasiang cuma Nda terlalu berat. 70 kilo. Bukan itu, ngana pe penyakit tu ini so berat. Oh, mar memang katu Dokter Yandri juga pang baku sedu. Iya, betul. Terima kasih katu samua dorang to. Deng torang pe nurse, nurse Feby ada di sana, ada itu nurse samua deng tim dokter. Iya. Sudah So samua. Aman, tinggal bakontrol to. Tinggal kontrol, musti rajin kontrol. Iya. Samua sama deng katu deng ini pemerintah da terapkan ini, apa dang, torang pe hari ulang tahun, dorang pemeriksaan gratis. Cek kesehatan gratis ulang tahun itu, depe daftar pemeriksaan akan diperoleh dari cek kesehatan gratis ulang tahun berdasarkan kelompok usia. Jadi boleh bayi baru lahir usia 2 hari. Oh, boleh, kang, so langsung. Kemudian depe pertumbuhan balita dan anak prasekolah usia 1 sampai 6 tahun. Kemudian boleh lagi gula darah mulai usia 2 tahun. Jadi itu. Kemudian depe syarat dan cara mendapat pemeriksaan kesehatan gratis bagi warga dewasa dan lansia. Jadi pemeriksaan kesehatan jiwa itu dilakukan di puskesmas dan di klinik milik pemerintah. Jadi setiap warga yang bersangkutan berulang tahun, warga bisa mengklaim pemeriksaan kesehatan gratis sampai 1 bulan setelah tanggal ulang tahun. Begitu. Oh, jadi umpamanya Utu ke hari jadi tanggal 16. Iya. Berarti umpamanya 16 Februari. 16 Februari. Sampai 16 Maret boleh. Masih boleh. Oh, jadi dorang kase kesempatan. Kesempatan, betul.